Jichhakucha katuqt'arakiñäni, yaqha jilatampiru aruskipt'arakiñäni, niyarakiwa 35 k'atampixi 4 jayp'u pachata. Akankarakiwa jilata Gregorio Tola, jupaw purt'aniraki khaysa provincia Pacajes, Santiago de Callapa tuqita, subcentral Ilata Grande, jay uksa tuqit jalaniwayarakitana. Jilata Gregorio, kamisaki, aski jayp'ukipan. Walikiwa jilata, buenas tardes, jilata. Aski jayp'ukipan. Ukhamaraki kullaka, jumanakati kunjamatix uka jilanakaka ancha taqpach arunt'asipxañäni. Aka radioru, uchuru purt'anitarakiw may kutisamp sañäni, ¿no? Jiwasa aymar arst'asirïtan. Aymartak parlt'asirakiñäni, inas uka jilax ninkrax jan entiendkaraksiti, ninkrax jan entiendsakitu, pero qhanaw sañarak anchhit aka radio tuqit. Pero según parlasin, nayratpacha utjäna parlañ aymar, uchaqay. Kuchaq sañ munta, jach'a jilata, jumankarakiw. Walik, walik jilata Gregorio. A ver, provincia Pacajes tuqin kunjamakisa anchhit urasan kuna lurawinakampis sarant'asipta, jallu purxat'askit janicha. Walikiw jilata, uka provincia Pacajes mä juk'ita, ni jallu khus purkarakiti, purismacharak, nayrja mayjapinarakin cambiasixiw tiempoxa, jallu puri, lupix may wañsuwarak, tuk'unak puriskaraki, pero nanch nisitkarakit, qhanakiw sañ jilata, jichhax mä juk'it nayrjaskchixay, porque yapusatanakas mayjt'ayxani, ch'aran uka mä utji costumbre ratukiw parlt'añän jila, anchhit mä jilanakas juyt'karakiw. Anchhit ukachax jiskt'atamana sañ munirisma mä utji costumbre t'ulanaka panqaranti, cha uk pierdeyxarakiki, ukax yatirakchixaya, kunjamati yapux sumänit, janich sumän uk. Ukacha uk pierdeyxarakiki, mä juk'itax mayjt'akipinini, ukax sumak anchhit jan jallkaspan, tukt'aspan, sumay sarantaspa, pero ukax pachax saraw sarawini jilata, anchhit uka sirisma jilata, walik. Jay ukay, ¿no? Saraw sarawiniwa, kunatix ukapi t'ula panqaranakas uñan, qariw panqaranakas uñañaw sapxi, ¿no? Yas, inas urpux mistar, kunjamas mistan urpux, sas. Mä kullakaw khaysa kawkitixa Jesús de Machaca tuqit purt'aniri, yas. Uka noviembre, yas, phaxsix askinjama uñañ ukaxin, yas. Octubre phaxsin kunjamas urpux mistani, jay uk uñañapuniw, yas. Ukhamarjamaw ch'uqixa satant'aña sasin. Jay uka sarawinaksa yaqhip pachax armasxtanwa, kunata aka Chukiyaw markan yaqhipanaka jakasxtan ukat janiw ir uka sarawinakaru yasta sarxarwayxtantix, ukatwa inasa jan ch'uqis achxchiti, pachas turkakiptxarakchi, jilata Gregorio. Ukampiniski jila, uka pachax turkakiptatay, ukhama, uka yapusata tuq anchhit parlt'añäni, uka jani, ukham a ver, cha pantjawayxi, yaqhip jilanakasaki, jallux puriñapaw si, ukat jani, uraqix ch'aranaskaraki, ni pantjatapinixi, amuyatakixi, cha tiempopanxa jan purksinitix, jichhat jallux purisku, ya, cha cuentasxiriw si mä aymarat tanti nayra janipi, ukham oestirïkänti, ukat jichhax. Pantjatatam ukham pachapiniw sararaki. Nayrjat yasta aka maymarantis wali sumaw sarantawi. Pacha tuqitna ukachaqa, qhanañcht'arisma jilata, juman jiskt'atamat jilata. Walik, walik jilata Gregorio, jichhakacha arst'awayañäni, a ver, kunarus purt'aniwayta, kuna lup'iwinkis aksa tuqiru, markachirinaka ist'asiptanwa, arst'awayañäni, jilata Gregorio. Walikiwa jilata, kullaka jilanak mä juk'ita, primer lugar qhanañcht'añ muntwa, mä qawqha jilanak aka kunjamatixa alwat jawsanipxi, uka jilanakaw, janti jit chikat uka qhanañcht'añak radio chikat jilanakar, mä qawqha yatati sañäni anchhit uka Bergamin Brañez, ukaxi sapür jawst'anisk, chikat jilanakax amuyt'ariñ munarakiw, jupay qhanaw sañay jila, maynak atijapachas katuntasi, ukumay Jorge Callata, si, y otro hombre también, ukanak qhanañcht'añ munt, si jupanakax munichi chur akan utjiwi, anchhitay mä juk'it sapaqkistu, sapaw uru aka radioxa, jayti kunjamti arunak churañatak sas aymarat sañän, anchhit taqis arst'asiñän, ukat nas purt'anta, nayra celular jawsaniñjamäkiti, entonces akan parlañu, sapür jumanakax aka horariox churat, nayrax kust'atänpi taqi jilanaka purt'anini, chasi, ukarat nas jawst'aniñ munta, jani kasukti yaqhipanakan, wali interesantenaka utj parlt'añ, entonces jupanakaki jawsanta, jani sum askit anchhit ist'asiskpacha uka hombre. Anchhit uka Bergamin Brañez sañän uka. Isch'ukiniskpacha. Qhana jawsantan pas anchhit na kun chuchisas. Ni uka jaqi luchi, uka silak pali, uñjapxarakta qhana palatak jaqix katxañarak jilata. ¿No? Khumaw, entonces, kullakas awisan rabitakarak chinas aymar palipan, jani rabitañ akan jiwasa qhanañcht'asiñan jilanaka, ukham, a ver, chat, ist'askapachat jilanak, mä juk'ita, jumanakax, ijt'apxarakma chikat jilanakar, yaqhip jilanaka, anchhit aka partido del, aka anchhit, istini, mä juk'ita, aka luchañan qallantatasktan, ukanakat yaqhip jilanakax, razonan arst'apxarak kullakanakas, ukat ukanakurax apaqi, jupanakaki arusiskixa. Mä juk'itax, mä juk'it qhani jilanak ist'askaptawa, mä juk'it ijt'apxam, mä qawqhatim jawsaskapxarakitu, taqiw jawst'aniñ muni, ukachax qhanañcht'añ muni jilata. Walik, walik, ¿no? Kunatixa, aksa tuqin Radio San Gabriel tuqinxa taqiniruw katuqt'ata, ¿no? Taqini hasta jawst'anipxani, hasta juma jilpacha, sapüru jawsanxta jani, jumaxa yast jawsaniñamäxit, janiw uka utjarakiti yast. Khiti yast may rixuntan yast, hola, sas, yast katuqt'atapuni jilata Gregorio. Ukarakipï, pero colerañjamay, nayaxa, ukatay colera jawst'arakirist, sí, sí, sí. Urax janixa rato pasaschix. Ratoki pasix, yasta, ukat yasta. Kamachxañäni, janixa uraxa, aka radio khitir pakist, uka jawsiraqanaki pakpachati, nas jani pakta, ni pakta, gratis aquí, entonces, como mä uru kullaka kawkir saskän, 2 minutos, 3 minutos, está bien. Jani uk intentxapxiti, uka pisi amuy jaqinakaxa. Yasta, ya, pasxaraki, ur uñjatasirakispay. Nayra utan Radio Panamericana, pä punto churir. Sus parlaskat igual khuchuqawaxa yasta. Jaquqta, ya, uka taqi yatiqarakina. Chani munay mä jaqimpis parlañjam alwatanak, ukaw cólera, hermanito. Umas yatin, mä ukata, saraki, runktañarak uka jilanakar. No, manak asqartañ mä ukata, capaz, manak asqartapakta. Tanto minutos, 2 minutos, saskapti, 3 minutos, uki palt'apxanpa. ¿No, jilata? Walik, walik, jay ukat, ¿no? Alwat tuqinaka, ¿no? Willkta wakichäwinwa, jilat kullakanaka jawst'anipxar. Aksa tuqir uspacha, jawst'anipxamay sasina. Jani jawsanxapxarakit yaqhipanaka, ¿no? No, kunatix maymaya temáticas tanay, ukanaka utjarak aruskipt'añatakix kullakanan, sí. Eso es, así es, hermano, así que también, ¿no? Hermanos, por favor, no estamos en contra de ustedes para nada, pero por lo menos aprendamos a medirnos el tema, ¿no?, de los espacios. Hay hermanos como el hermano Gregorio que nos visita el día de hoy, que está pidiendo que por favor también los dejen participar. Entendemos, nosotros les damos la libertad de expresión a todos, no les cortamos tampoco, pero sean un poquito más breves. Así que aquellos hermanos que nos llaman también al espacio de Willkta en horas de la mañana, por favor, seremos más cortos, concisos en cada una de las intervenciones para que todos también nuestros hermanos puedan participar, hermano Freddy. No, jay ukaw jilat kullakanaka, ¿no? Jay uksa tuqitsa qhanañcht'a, waliw k'umixt'asiñan, ¿no? Jiwaskam k'umixt'astan, exacto, yaqhipanaka ukham k'umixt'astan, kuliras piñasxtan ukat. Jani askïkarakitixa, ¿no? A ver, sí, kunapcha jat'awayät jilata Gregorio. Walikiskiw, icha ukhamay, ukhamanakay, uka jilanak kawsaraki anchhitax, mä hermano Evo Morales sasq'al, Pierre Levy, uka jilanak awisan kunrix kawxap, janichaw hermantxitix, nayrax jiwaskam apnaqasiñän sapxarakin, jiwaskamarakiw manta, aka diputados, senadores, uka provincianakat. Por ejemplo, señan aka David Choquehuanca, su vicepresidente. Jani ukas arsxarakiti, uka chiqnak qhanañcht'añ munt jilanak, no sé, kunakixsin, wal chuchapxän, jichha kunach, a ver, uka jilanaka makattawix, uka ch'ilatanaka, a ver, digamos, Tuto, como Rodrigo Paz, uka jilanaka, a ver, mantawi. Awisan ukhamay aymar parlänakax jani khusäkarakitix, uka chiq qhanañcht'añän. Facilaki parlapxän, jiwaskam apnaqasxañänsa. Chay jiwaskamay mayor parte anchhit qhanañchaskarakchi jilat, ukanak apnaqap. Chay diputados, senadores, asambleístas, uka jupanak apnaqapchi. Janis arsxapxitixa. Amukïxapxi jupanaka qullqi yanaqt'asiñarukis mantapxatänxa, wakïxaraki, yasti kim, kamit yasti, chay ukayka wal arusar, arusar tuk. Ni aka, akhamay purxtan, hermano Evo Mauro, purt'anin, maymar naykisiwit ukat, ukana, wal rabiat arsuska, na, yarapchiñan, sista, uñjaskta. Chikat jaqinaka k'arisi, na compañerat. Uñjataxi jil, janina k'aristi, hermanot, maymarut, ma, khurit compañt'ani, uka jilanakaki jutix. Akat janis yanapxapxati. Paripir jayatsi khus chuchapxix. Uka chiqa qhanañcht'añ muntrat. Payat fácil, fácil arsusiñak maynin mun, ukat. Maymar khurimanak na uñst, ukham jaqinaka walja aka camponakat makatawi karu mantantawi. Arschini sas churat. Mauro, mä diputado arusiwi, kallapa markan. Vamos a trabajar, vamos, muqusta sa toro parlawi. Muqirqan sa, kuna sista, hermano, entonces, por ahí. Chikat jaqinaka naruki katxata, jaqir provocta. Porque nayax razón uñstxay. Chiqas, ukay, kun, qhanar, okay, okay. Mana, copasilata, ukat, kuchaqati kamacharakiñäni, chiqa, jaqinakina, jayat chustas, como que más, jilata tutunas ganchin mantan, mantxakini, nan, jiwasan, anchhita, mä tatitun arupan siq taqis, munarakiw, sas, a veces, nisk'achasin, jamak parlap, jilanak yaqhipa q'aranakax, si, kuti, jiwasa t'arwararapachasa, discutin, jama, jaqiri, kutuqunikat. Qhanañcht'asiñarakiti, nirani. Okay. Igual lo que está, hermano. ¿No ve? Taqis, jisa, khuskapat, ¿no? Kikipakitan jiwasanaka, ¿no? Ni uñch'ukisiñas utjaspas. Khitis mantpan, pero ya está, jay ukaxa askinjama, aka Bolivia markas irpstaspa askispay. Chay yaqhipanakamantax, armasxapxista ukax jan askïkarakitix, ¿no? Jiwasanaka ukarux sarantaskaktan, sarantaskaktan. Ukapi castellano, siempre servimos de escalera, sistanay, ¿no? Jay ukaw jan utjañapäkit. Ukatakiw taqpacha amuyt'asiñäni, ya está, jutiri, ya está, sistanwa, aka 19 urunakakipan octubre phaxsinxa, suma lup'iwimp, suma amuyt'awimpi sarantaña, ¿no? Jay ukar chhijllt'iri, jilat kullakana. Ukatrak qhipüruni, ya está, janiw askïkit ukax, kunatakirak mantatan, ya está, jawsanxapxarakiri, jilat kullakanakaxa, ¿no? Ni, ukataki lup'iñän sasi. A ver, tukt'añataki. Ukachaqa, anchumawa, icha ukapi, jichha facilaki chuchapxix, uka primero qhanaxay qillqasistin, ukarati uka jilanak chuchir arusirinakax, juma jil janiw mantkasmatas, uka, ataxañänay, chatis wanchita juma ukapi arustata, ukati mantawix, jichha ukat chuchaskapxarak, ukat na anchhit qhansist, kamachi aguantasiñkasuki, tiempopanay ukax, jarik mantt'añäni, janiw mantkatat sasax. Cha después de que cha Camacho uka pä jilakis wayxasksi. Uka sasxa, uka uñisipxän, cha jan p'inqan uka votxapxän, ukhamatakpin mistxa. Ukaxa, hermanita, ¿no ve? Uñisitana. Exacto. Jilata, papit sañäni, Camacho gobierno manchina, ¿ve? Padres del padre satachi nayra janti, entonces, uka sañaki wakt'a, uka jilanak mäkit amuyt'apxam, ni inapini chuchaskapxat, kamachapxatas, yasta eleccionan, solo que jiwasax sañäni, awisan kunas pasixa, chikat jilanakax, karix katuliku chuknak, aksar makat, aksar, ya, según makatata ajarakpachana, uka chuchin, uka amuyt'apxam, perila, mäkit inas churujan, wali urpurt'an, jalkita, qhipur jutaw, uka tiempo wal jilanakarus atrast'araknaw, porque taqis arst'añ munaraki jilata, waljaskipir parlaña jila, kullaka anchita, maytas parlarakirist, kunaraki janinkira parlkarakta, nakirak tiempo apaqta, ¿no? Ukay jilata. No, yaqhipanak jupakirakis arusxixa, sasin. Wali sumay radio parlaña anchita, wali sumay k'acha mistu, tampon, uka chaqani, muna rabiaspacha kamel, wal rabiaspacha anchita. No, wali jilata. Rato. Wali, wali, que yuspart'atataw jilata Gregorio, purt'anitamata, kaysa provincia Santiago de Callapa tuqitay jutant'a. Walik sarant'awayxata. Walik ukhamat jilatanakas purt'anipxi, ¿no? Askiw ukhama amuyunaka, lup'iwinaka. Waljan wals arst'asiwayapxi, ¿no? Jay ukatxa yaqhip jilat kullakanakas amuyt'ap. Uka jilat askinjamaw arst'aw yaqhipanaka phiñasipxarakpachaxay kullaka Nancy. Y eso depende de cada uno también cómo ve la postura, pero siempre, hermano Freddy, no, hay que dar a conocer el punto de vista. Aunque a algunos les caiga mal, a otros les caiga bien, pero lo importante es expresarse siempre en el marco del respeto. No, jay ukaw jilat. Kullakit, waliki, jumanakas purt'anipxam aksa tuqiru, ¿no? Amuyt'añän. Jichhürunakanxa política taypit walipuni arusipx jilat kullakanakasa, ¿no? Nayra pachanakaxa, ya está, sistan canasta familiar tuqit wal aka purt'anipx arusi, ukax irxattatawa, irxattatawa, mercador sartxa, qullqix pist'xitu, sasi. Jichhürunakanxa política taypit. A ver, tutu mantaspaxay, tutu jis, askinjamaw tutuxa, kun jupa sum aski p'iqiniw, ya está, irpstaspa nayraqatarsa, yaqhipanaka janiw lararaki mantaspaxa, larax aski wayna kankañampix sum lurarakis, jay ukay jichhürunakanxa, ¿no? Familia taypins, jay ukat arusitarakï jilat kullakanaka.